Dans la question 1, on considère une partie grand X de R et on suppose que Fn est une suite de fonctions qui convergent simplement sur grand X vers une fonction petit f. Mais on suppose également qu'il existe une suite Xn d'éléments de grand X telle que la suite Fn de Xn moins f de Xn ne tende pas vers 0 quand n tend vers plus infini. On nous demande alors de montrer que la suite de fonctions Fn ne converge pas uniformément sur grand X vers petit f. Pour cela, raisonnons par l'absurde. Supposons donc que la suite de fonctions Fn converge uniformément sur grand X et aboutissons à une absurdité. Introduisons la fonction écart Gn égale f moins Fn. Vu que l'on a supposé que la suite de fonctions Fn converge uniformément sur grand X, on peut dire qu'au moins à partir d'un certain rang, la fonction Gn est bornée sur grand X et que la borne supérieure x appartenant à grand X de valeur absolue de Gnx tend vers 0 quand n tend vers plus infini. Aussi, on aurait en particulier que la valeur absolue de Gn de Xn est majorée par un terme qui tend vers 0 quand n tend vers plus infini, ce qui impliquerait que cette suite-là converge et converge vers 0, ce qui n'est pas. On en conclut donc que quand une suite de fonctions Fn converge simplement sur grand X vers une fonction petit f, mais qu'il existe une suite Xn d'éléments de grand X, telle que la suite Fn de Xn moins f de Xn ne tende pas vers 0, il n'y a pas convergence uniforme sur grand X de Fn vers f. Dans le petit a de la question 2, on nous demande d'étudier la convergence simple sur R de la suite de fonctions Fn. Remarquons tout de suite que Fn étant une fonction impaire, il suffit d'étudier la convergence simple sur 0 fermé plus infini de la suite de fonctions Fn. Considérons donc un réel x0 fixé dans 0 fermé plus infini et étudions la convergence de la suite Fn x0. K1, si x0 est nul, Fn de 0 est nul pour n supérieur ou égal à 0 et donc la suite Fn de 0 converge et converge vers 0. K2, si x0 est strictement positif, on a ici une suite bornée et on a ici une suite qui tend vers 0. Par conséquent, quand x0 est strictement positif, la suite Fn x0 converge et converge vers 0. On en conclut donc que la suite de fonctions Fn converge simplement sur R et que sa limite simple sur R est la fonction nulle. Dans le petit b, on va tout d'abord montrer que A étant un réel strictement positif fixé, la suite de fonctions Fn converge uniformément sur A fermé plus infini. Pour cela, on introduit la fonction écart Gn égale f moins Fn, où f est la limite simple de Fn sur R. On a alors sur A fermé plus infini cette expression-là de valeur absolue de Gnx. Et on en tire tout de suite que quel que soit n supérieur ou égal à 1, on peut trouver un majorant de x d'une valeur absolue de Gnx sur A plus infini et un majorant qui tend vers 0 quand n tend vers plus infini. On en déduit donc que la suite de fonctions Fn converge uniformément sur A fermé plus infini. Maintenant, on va montrer que la suite de fonctions Fn ne converge pas uniformément sur 0 ouvert plus infini. Pour cela, on va utiliser la question 1. Et pour cela, on va introduire comme suite xn de 0 ouvert plus infini la suite xn égale 1 sur n. En notant alors f, la limite simple de Fn sur R, on a Gn de Xn qui est égal à sinus 1 sur 2. Par conséquent, Gn de Xn ne tend pas vers 0 quand n tend vers plus infini, ce qui démontre, d'après la question 1, que la suite de fonctions Fn ne converge pas uniformément sur 0 ouvert plus infini vers petit f.